Soifua manuia Samoa i lenei taeao fou. Ia, ai ua e ala ae ua e gasegase i le tele o taumafataga eseese ananafi ma pusa aisikulimi i le Aso Sa o outou tina. Malo lava. Ia atonu ua tapena ni tafaoga totogi a o mafutaga foi o tina i se ekalesia, ia masalo o le a fai se tou sugusugu. Ia o lenei taeao, silasila mai. Ia, kua se kia palai maui. Silasila mai. Ia, o autafa o le fale, autafa o le fale, vaai. Mautinoa, mautinoa e te le popole i o ai la tagolima i ai ma faatoatoa le iliga. Galue autafa o le fale, Ia, e faatupe e 200 ma ona tupu. A o tatou lea fai mai ua matitiva Samoa taugata le soifuaga i le maketi. E le o se eka atoa e toto ai nei mea a. Faavaganoa sina vaega o lau fanua po o autafa o lau pa na faatua i lalo o nai taiulu faasolo i luga o le uaea vaai. Tatou te maua uma lava mea. A o le a tatou faamoemoe lava se soia ia se faigamalo lea o tupu foi ma ee o nai tamalii o Samoa, a o le a tatou faapea ai lava, e le o ni Toga po o ni Fiti, ona fetaui ai lea o le tou faasea. E fai a upu masoa se faamolemole. E le mativa Samoa ma e le fia ai foi. A o oe lena e paie ma e tau faaleaga, se tutu i luga se i vagana le tagata faamolemole i le au mamai. Ia, e le mafai ona latou faia, a ua gagana ai, ia, ona o gasegase o le tino. Se ou te ofo. Faatuagai lava lagona faigata, mafatiaga o lou loto e te vaivai ai, ae mea tulei ma atiae le tatou atunuu. Manuia malologa lenei aso Samoa, alofa tele atu. Love you always. God bless.